385條咧，而家咧就我哋先睇 Statement 2先。佢話 Silicon atom 咧嗰個 number of electrons 咧係咪多過嗰個嘅 aluminium atom 咧？當然係啦，因為 Silicon 咧佢係喺 aluminium 之後啦，佢個 electronic arrangement 咧就240，咁aluminium 咧就230，咁當然咧 Silicon 係會多啲電子嘅。咁咧會唔會影響到嗰個melting point 咧？咁當然我哋知道其實咧 Silicon 咧佢係一個 giant covalent structure 啦，而 aluminium 咧係 metal 嘅話咧，佢係一個 giant metallic structure 嘅意思咧，我哋睇下下面啦。如果 aluminium 嘅話咧，佢入面嘅嗰啲嘅 metal ion 咧，就會同啲 delocalized electrons 之間咧係有呢個 metallic bond 嘅。但其實佢比起 silicon 佢哋之間嗰個嘅covalent bond 咧係比較弱嘅。咁 silicon 嘅 structure 咧其實係好似呢個 diamond 嘅。都係一個 giant covalent structure 啦，亦都之間嘅 atom 之間咧就係 strong covalent bond，係好難去 break 佢嘅，要好多能量先可以拆得散佢哋啦。咁所以個 melting point 嚟講咧，就會係 silicon 咧係會高啲嘅，但係咧就唔關咧係咪因為佢有多啲電子事啦，而係關於咧佢嗰個嘅structure 啦同埋 bonding 事嘅。咁所以咧答案咧就會係 boy。